Mag-Bear Brand araw-araw. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Alas 3 na, hatod sa Indo, kan DZGB. Ang programang Lakaw, Maghiras. Ini ang programa na mataoning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos nyato na paglakbay. Lakaw, Maghiras. Digdi sa DZGB. Na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinaosa sa mong puso, sa dirimi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Good afternoon! Hi! Good afternoon po sa Indogabos mga tugang. Primero pong presentasyon kasatuyang programa kada Miyerkules. Hindi po ang programang Lakaw, Maghiras. Hindi po sa DCGB bilang po mga tugang sa tuyang pakikipagsabayan, sa tuya pong padagos na pakikikooperar asin sharing man. Mga tugang ang sa tuya po na padagos na pag-siselebrar kan 500 years nin Kristyanismo mga tugang sa Pilipinas. Ngunyan pong Pebrero 13, yung primero pong presentasyon o kaya episode kan sa tuyang programa. Kaya sa indo po mga tugang na madadangog ang nagkaperang mga paliwanag. Kung nata po pinagigibot ang programang ini. Asin po kung nata mga tugang tanay iba ang sa tuyang format pag alas 3. Sarabay po kitang maglakaw. Asin maghiras mga tugang nin biyaya nin mahal na Diyos. Asa ko pong partner mo niya na paghahapon iyo po si Monsignor Crispin Bernarte, Vicario General mga tugang for administration kan diocese. Siring man po sa ang chairman mga tugang kan ika 500 years of Christianity dili po sa tuyang diocese. Medyo ampur mga ni Monsignor Chris. Garo nga niya ako mga pang Hollywood actor ina nahiling kong ini. Medyo pati numinipis-nipis an sa iyang bigote. Anong pangaran? Yan. Maray na hapon po, Monsignor Chris. Welcome po sa tuyang programa. Maray na hapon sa imo, Henry. Maray na hapon sa gabos na nagihinanyog sa tuyang niya na hapon. Ako sigurado mo may ma-comment ko niya sa Facebook Live kan sa imong purma ko niya na hapon. Iyo pala niya yung kamugtakan ni Monsignor Chris pag-arog kaanan sa iyang ang herdo na bago. Okay. Okay. Monsignor, primero, pwede po mataon mo na ki-brief na explanation nagdadagog. Kataon to, before kitang magtapos kang programa, i-play ko po in full, ini na audio-video version kan sa tuya pong team song para po sa 500 years. Sa mga naghiling sa Facebook Live, mahiling niya dyan si Rami ng bagay. Pwede po matawan mo na kita ki-brief na paliwanag tungkol po sa team song na ini, Monsignor Chris, nadadangog kan sa tuya mga parantabay. Ining team song na ini, originally sa ginibo sa Ingles. Sa paagi nin sarong contest sa mga buot mag-ayon na mag-componer kang team song na ini. Opo. As in, iso ng Ghana in English, tinagalog siya
asin ngunyang binikulman kan sarong padi niya to diyan sa Cáceres. Aha. Kaya in at least in 3 languages, in English, in Tagalog, in Bicol, and nakakasiguro ako na sa ibang mga region igwaman kan sa dirinindang mga version. Tangan masabutan tananggad asin masabayan ta ang pag-awit ka ini asin ipagrukyaw ang dakulang kaugmahan kan ika-500 na anibersaryo kan sa tuyang pagtugod. Iyon. Okay. So, kaya ini pong music na ini, permi po ining madadangog sa mga simbahan, sa mga radio stations, pura sa iba pang mga pagtiripon, hanggang po, Monsignor, matapos ang satuyang celebration kan 500 years. Ano? Iyo po. Oho. So, madayaday tayo na madadangog bako sana sa Santa Misa kundi digdingani sa programa na dadagtangon yan asin sa manlain na okasyon Oo. sa laog sa tuyang banwaan. Yes, opo. Gusto niya itong tawanan, Monski, honorable ang mga nakatutok mo niyan sa Facebook Live. Kadakol na kang mga naka-views mo niyan sa Facebook Live sa Bilog na Mundo. Good afternoon po sa Indogabos. Taon-taon, kung may mga hapot po kamo na pwede na mo, di Monsignor na simbagon tulos, o kung bako, pwede po kamo magpaabot nin kahapotan sa satuyang cellphone number. Ang sa kuya pong number na pwede nindong i-text, 0995-398-1813. Siriman ang satuya po na smart number 0928-777-5548. I-text lang po ang hapot dyan. Kung kaya ming simbagon ni Monsignor Chris, sisimbagon mi tulos yan. Pero po, baka dakol ka mong hapot, di ba pong kahaputan dyan, sisimbagon mi sa masunod na episode niya mo. Di ba po, Monsignor Chris? Iyo po, araw kayo nang gigibuhon tapon every Wednesday. Opo. Kaya first come, first serve. Yes, yes. Oo. Pero meron mo, natapalan na pigigibo ta ining programang ini. Pero nagkasabago, nagpasada na po ako. Baka po pwede mong dagdagan kung nata po tayaong kita ngunyan sa DCGB Radio. Ang bilog na Pilipinas ngunya na taon nagsisilibrar kaining dakulang anibersaryo kan sa tuyang pagtubod. Asin, bako sa nata sabihon tang 500 ng taon ang nakaagi na kita nagrurukyaw kang pagtubod na ini. May katungdang kita na sabuton, aramon kung ano ang kahulugan, asin kung ano ang hinahagad kan selebrasyon ni sa tuya. Tabako sa na ining to make this year colorful, kundi sa tuya na pararumon ang satong pagtubod sa paagi ka ining pagsilibrar niya to. Kaya ngunyan tinatawan tananggad inining panahon, tinatawang kidoon kambilog na simbahan. Bako sa na ini na nagbilang kita ning mga aldaw na ka-500 na taon. Kundi mamibidan ang balaog ning mahal na Diyos sa tuya na itinao niya tangani na kita mamuhay sa pagtubod na ini. Asinan magayong pagayan mga tugang na sineselebrar ta, nakitaman na mga tinawan kan dakulang balaog na ini sa hirak ning mahal na Diyos sa abot kan sa tuyang kakayahan, sa tuya na kinugos ang pagtubod na ini. Asin sagod sa ngunyan na aldaw, yaong kita nagrurukyaw kang kaugmahan na kita tinawang kang balaog kang Kristiyanong pagtubod. Yes, opo. Kaya that is why po, diro-diretso ini, hanggang matapos yan po kami ni Monsignor Chris magataw sa inunin informasyon. Okay. Ang tema tatabi ay sa mga kwantapalan, sa mga kamiyembro ta sa simbahan, Monsignor Chris, na nakadadarangog niyan, gusto tang kumustahon. Sa mga kagrupo mo gayod sa youth, sa YOC Commissions. Good afternoon po sa Indogabos. Good afternoon. Kadakol kami gulping mga nagtatarabang na mga laiko nanganing maformar ang komitibang ini. Asin kairibanan ni Henry, samuyang pinapaabot sa Indoan, samuyang pataratara. Sa mga maabot na episode, mahihiling manindo sinda. Itong mga pag-iriba, dikti sa komitiba, na yun nagpaplano kang gabos na aktibidades, tanganing maging buhay, maging makahulugan ang satuyang jubileo kaining 500 years kan sa tong Kristyanismo. Yes. Opo. Sige, Monsignor po, primero po nantapon sa tuyang discussion kayo duman sa tema, ano? Nahiling bagay na dyan sa mga simbahan ta, sa mga eskwelahan, dyan sa St. Agnes, nahiling ko sa gate, nakasurat. O sa iba pang mga lugar. Ang tema niya to kan sa tuyang celebration, gifted to give. Ano po, naaraw kayo na napili niya tong tema para po sa tuyang celebration? Gifted to give. Kinuha tayo ini sa Ebanghelyo gikan kay San Mateo. Specifically, chapter 10, verse 8. Iyon. Na ang buot sabihon, tinao sa tuya
ang pagtubod na libre. Opo. Tangani na mamuhay kita susog sa plano ning mahal na Dios, gibuhuntaan sa iyang mga katugunan. As in, sa satuyang paghinguha, kita mo niyan, nag-uugma kang pagtubod na ining renegalo sa tuya. Alaga, di dapat magtapos na sa tuya. Dapat ang pagtubod na ini sa tuya man na ihiras. Kung tinaw sa tuya na libre, dapat man, gibuhon taman na sa tuyang katungdan, ihiras taman na libre sa iba. Kaya katungdaning lambang taong nagkugos kang pagtubod na ini, ang paghiras, ang pagbalangibog, kan mismong pagtubod. Tabako kitang inapudan, na basta sa nakitang maging disipulo ni Kristong kagurangnan. Kundi sinusugo man kita na magibo man o mag-agda di mga disipulos pa para sa iya. Kaya gifted to give. Handa kita na maghiras kaining balaod na itinaw sa tuya. Opo. Para po sa karaman kan sa muyang mga parantabe, nag-brainstorm kami kay Ramon Senior Chris, si EVP Glenn, na member kan commission tabi, Monsignor ano? Si Sir Glenn. Member kan commission. Base po dyan sa temang yan, nag-i-receive kami ki-title ngunyan para sa ngunyan na pagkahapon. Nagulas po sa samuyang brainstorming na ining title ngunyan, iyo po ang Lakaw Maghiras. Pwede tabi, Monsignor, tapanan mo kami ng paliwanag kung nataarog kayo ng titulo in relation digre sa tuyang tema para po sa tuyang 500 years. Sa tuyang pag-hurup-hurup kayo ng tema na ginuno ki San Mateo, samuya pang na paghurup-hurupan ang kadagdagan ng mga tataramon ni San Mateo. Nayaon nakukuha sa huring kapitulo kan sa iyang ebanghelyo. Na kung sa itinao sa tuya ang magkaapat na mga elemento kung paano gibuhon ining paghiras kang pagtubod. So, ang elementong ini na garong papahapyawan tataod-taod Henry, na ang Panginoon ng gad na taramon sa tuya kang kagurangnan na maglakaw. Alagad pa sa nang maglakaw ta magpasyar. Kundi sa tuyang paglakaw, may tinataw sa tuyang assignment. May tinataw sa tuyang misyon. Kaya dahil winalatan kita ning sarong misyon na iniimbitaran kitang bayaan ta ang mga comforts kan sa tuyang pagkabuhay in favor kan misyon na tinataw sa tuya. Ngunyan, iyon ang pinili ming maging titulo na kita maglakaw. Kaya bako so pagpurpasyar ang lakaw na ini, kundi lakaw ta sinusubol kita ni Kristong kagurangnan. Tangani na sa iyang kahadian, ang sa iyang marhay na bareta, ikahiras niya to sa iba. Opo. Tod-tod mga tugang mas lalong papararumon ni Monsignor Crisian na mga elementong yan. Base po dyan sa tema na title na samuya pong napagkasundo tungkol sa programang ini. Ang saro tabi, Monsignor, sa komo na hapot kan mga kababayan ta. In fact, kan Sabado, Domingo, nagsimba ako. Ngayon may dumasimbahan, ad gentes. Ad gentes. Missio ad gentes. Diyan sa mga Catholic schools, nahiling ko man ini. Siguro mas maray gayod na matawan ng tamonski, mas dagdag pang paliwanag ang publiko. Ano po ini na missio ad gentes na ini? Ining Latin word na ini. Okay. Bago ko ipaliwanag ining duwang Latin words na ini, buot kong ikaag sa konteksto. Ining aging 10 taon, ginamit ini kan simbahan sa paghanda para sa dakula tang selebrasyon ngunyan. Kaya every year, igwang rinurupyaw na tema. Nagpon kita sa Year of Faith 10 years ago. As in, kung natatandaan ta, kan tuminalikod na taon, Year of Ecumenism, Interreligious Dialogue, and Indigenous People. As in, niya na taon, iyon yan, taon kan ad gentes. Okay? Susog nang yan ini sa tema na sa tuyang napili digdi sa programa. An ad gentes, ang buot sabihon, an ad to, pasiring, ang gentes, banwaan o katabuhan o mga nasyon. So, to the nation, to the people, to the world. Iyon ang gustong sabihin kan ad gentes. Kaya itong paglakaw tapalan na sinabi ta kasubago, bako nasabi kong pagpurupasyar sana na mag-uro exercise sana, kundi sinusukol kita to the world, to the nation,
to our brothers and sisters. Iyo pala iyan ang sa tuyang Ayun. misyon. Iyon ang gustong sabihin kan adyentes. Oh, tulong punto to the people, to the world, and to To the the nation. saan tabi mo sa Nation. Ano po? To the nations. To the nations. To the people, to the nations, to the world. Iyan. Iyan ang dakulaon ang lakbayon tano. Dakulaon na sa tuyang lalakbayon. Tungkol po mga tugang sa misyon na sa tuyang gigibuhon. Alright. With that po, tabi, ano yan, Monsignor Chris, may mga pinagbasihan kita kaiyan na nairisipan ng mga terminolohiyang iyan sa tuya pong simbahan. An adyentes, Aha. ikan iyan sa dokumento mismo kan simbahan sa Second Vatican Council. Okay. Na duman lininaw kung ano ng God ang papel kan simbahan. Tapag sinabi tang simbahan, Henry, Opo. kung minsan hababawon ang satuyang naiisip o ang satuyang panhiling. Aha. Ang simbahan ang paguna ta sa building. Yes, Ang yes. simbahan kung minsan sa struktura, iyo permenan kumuntang pagkasabot. Aha. Pag ginapot kita, hain ngayon simbahan, ituturo ta kung anong building. building iyan. Mm. Sa katotohanan, ang simbahan, tawong buhay. Okay. Kita iyan na mga nagtutubod. Aha. Kaya, ngunyan, pinahayag digdi sa dokumento na kitang mga tao na minakomponer kan simbahan o kaya inaapod na simbahan nabubuhay na may misyon. Kundi tag-iyon ang misyon daing kabuluhan ang satuyang pagkasimbahan. Oo. Kaya iyan ang laog kang dokumento na tinutukdo sa tuya. May kahulugan sa nan sa tuyang pagkasimbahan kung kita minagibo kan misyon na ibinalat sa tuya kan sa tong kagurangnan. Iyon. Opo. Ano tabi, Monsignor, ang challenge sa satuya? Ang Pilipino baga, kitang mga Filipino, ang Pilipinas lalo na, I don't know kung siguro mga 95% gad Katoliko sa Southeast Asia. Sa hiling ko, although conservatively pigsasabing 87 to 90%. Iyon. Alagad, digdi sa satuyang lugar, mas lalong halangkaw pa ang percentage. Oo. Dahil halos entero kitang Christianity. Bicol region is a very Christian region. Yes. Kaya mas halangkaw pa kan ang porsiyentahe. Yes po. Opo. Ano ang gari challenge sa satuya ng mga Katoliko o mga Filipino na kita ang sarong nasyon na pinakadominante ang Katolikong pagtubod tabi kumpara sa mga nasyones tabi dito sa Asia, Monsignor Chris? Dakulaon talaga ang challenge sa tuya. Kita ang unikong nasyon na Kristiyanong Katoliko sa Asia. Just lately, of course, nakadagdag sa East Timor. Okay, ta nasyon naman ang East Timor. Opo. Pero kung hilngunta, bago na nasyon, sadit-sadit na nasyon. Kaya garubagang nalilindungan manggiraray kang Pilipinas. Ang pagiling kang bilog na kinabandig di sa kontinente, kita man sana ang Kristiyanong nasyon, Kristiyanong banwaan. Na tamini minus taso East Timor, kundi dahilangan kang kamugtakan. Ngunyan tapa man sa nanami bidan ang nasyon na ini. Asin, bako ng gad masyadong dakula, kaya kung prominensya ang pinaguhurunan, very prominent ang satuyang status. Dahil kaini, dakulaon ang challenge sa tuya na sulo-sulo, halos sulo-sulo, minsan may kairiban na kitang pangduwa, na nasyon, digdi sa pinakadakulang kontinente sa kinakban. Asia is the largest continent. Asin, dakulaon na kontinente, asin, paganong kontinente. Pagano dahil lang daimang kitaki major existing religion digdi sa Asia. Although digdi namundag so tulong relihiyon, alagad ang Kristyanismo dai nakakalat sa kontinente. Kaya ngunyan, iyon ang naging challenge sa tuya. Nakitawaga pinakadakula na Kristiyanong nasyon digdi sa kontinente, nalugod pa man kita maghiras kang pagtubod na yan sa iba. As a matter of fact, Henry, asin gabos na mga nagyahinanyog ngunyan, kita maswerte na bisita na kita digdi sa Pilipinas kitulong Santo Papa. Iyo man ang ganda, Ang enot na nagbisita digdi sa tuya, bago pa akong padi, seminarista sa na ako, the late
Po Paul VI. Nangunyan saro ng Santo, correct. Saint Paul VI. Iyo iyan ang enot na nagbisita sa to. Asin pagdalaw sa Pilipinas, nahiling niya mismo init kang pagtubod na Kristiyano digdi sa tuya. Minsan nga limitado sa nasyaduman sa Manila. Opo. Pero sa mga taga-probinsya nagduruman, ako mismo nagdumanman, ang challenge sa tuya, nalugod pa man iras ang pagtubod digdi sa Asya. Iyo. Nakitaan maging ilaw kang pagtubod sa Asya. Tarinigaluhan kita kaini Iyo. kan mahal na Diyos. Iyo. Kaya Kasi pala, sa lawig kang panahon, binisita naman kita ti Otro Santo Papa. Nang kunyan, gada naman pero santo na. Si John Paul II na kung sa tuyang magirumduman, nagbisita sa kudigdi sa tuya sa Diocese ng Legazpi. iyo. Kaya paladan kita, napili sa tuyang diocese, nabisita man kaining santo ng iningunyan. Asinsiring man sa nainot na si Saint Paul VI, ini nag-agyat man sa tuya, nahirasta ang pagtubod sa bilog na tinakban, pero primeramente sa Asia. Tayon sa tuyang immediate neighbor, iyon sa tuyang naiiroka na kontinente. And kunyan, by the way, si Saint John Paul II, 2 beses ang nagdigdi sa tuya sa Pilipinas. Iyo po. Iyo po. Kasi ngunyan, ang presenting Santo Papa, nakadigdi naman. Tanganing na makisumaro sa tuya, kang kita nagtios dahil kang Typhoon Yolanda. Asin pagkatapos ng gadkaiyan, nagdigdi ang Santo Papang ini. Tamakisumaro sa nasato. Pero yaon manggiraray so challenge para sa tuya kaining presenting Santo Papa. Na kita maghiras kang pagtubod sa lambang saro. Particularmente digdi sa Asya, asin sa ibang parte kang kinapan. Iyan ang challenge sa tuya. Yes. So duwang papa ang nagdigdi po, puro naging santo Monsignor? Iyo po. May Iyo posibilidad po, tama. may posibilidad si Pope Francis. Daing imposible ka yan. Daing imposible na magayunon man ang liderato niya asin sarong tawong banal. Oo, may posibilidad na sa maabot na panahon. Ining presenting Santo Papa tangon yan. Okay. Monsignor Tod po, mag-commercial muna po kita. Sa pagbabalik mga tugang with Monsignor Chris, punang tado kiniit duman sa istorya, mga tugang kan pag-abot kang Kristyanismo sa Pilipinas. So development po kan sa tuyang pagtubod. Sabi baga ni Yoyoy, 1521. Baka yung Monsignor Chris? Kanta ni Yoyoy. 1521, kansinda po maglanding mga tugang sa Mactan. Kanuminaging mga panahon. Makalipas lang po kan mga patalastas. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet.
Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando G. Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Nesta Gen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nesta Gen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 3:31 na sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. On March 16, 1521, Natatandaan po nindo na pitsang yan. when Philippines was discovered by Magellan, Natatandaan po nindo yan. they were sailing the night. Iyan po ang kan sa tuyang istorya nin Katolisismo. Till they saw small Limasawa Island. Ipa-explicar tada kay Monsignor Crispin Bernarte ang sinabi ng istorya. Landed in Limasawa at Ito kada ko nag-eskwela, dahil kung natutuo mo yan, pigparadagon ko si Yoyoy. very welcome on the shore. Natuom ko Monsignor sa istorya. They did not understand this speaking. Natuom ko sa istorya eh.
Because Kastila git at waray-waray man. Idiwan ang problema mananggan, Kastila buda waray, di nagkasanabutan. Monsenyor, maray na hapon garali po sa imo. Maray na hapong giraray sa Indogabos mga tugang, Oo. masinuyag sa pagpanagos kan sa tuyang paghirirasan mo niyan. Makonsuelo ining awit ni Bilyame. Iyo po. As in pamusuon ini halos so mga henerasyon ta Yeah. turong iyang gabos. Yes. Ang pagkakaiba sa Nadigdi Henry Apo. na itong awit ni Yoyoy Villame is very historical Opo. pero ano sa iya sa nang pigpa liwanag. So secular history kang Pilipinas. Yes. No mention manungod kan sa tuyang pagtubod. Yes. Pero tama itong mga nabanggit duman. In 1521 Opo. nag-abot ang Kristyanismo sa Pilipinas. Tasabay-sabay. So, Ah. kolonisasyon, dispeso, Kristyanisasyon. Yes. Kaya, ini nga ang dapat niya itong tawan sabot ang duwang ini. May mga, Henry, may mga habo magsilibrar ka ining 500 years of Christianity, Aha. kolonisasyon ngayon kang Pilipinas iyan. Iyon. Okay. Totoo, kolonisasyon. Mm. Pero side by side kang colonization, kakalat sa pagtubod, iyon ang Christianization. Aha. Ang pinagsisilibrar tango niya na taon, 500 years of Christianity, bakong 500 years of colonization. Iyan. Sa kuya na Okay. pinaliwanag sa kapirang okasyon, asinbot kung ulitin mo niyan, Iya po. Iya po. na siring ini sa sarong babaeng nangangaki. Iyan. Aha. Kita Henry day man kita nangaki day taman anamatian. Yes. So kulog na namatay ang pangaki. Ang kulog kang pangaki, yaon-an, ang lambang babaeng nangaki, tatao kaan, nakaaram kayan. Iyo po. Iyo po. Alagad, taon-taon, sinisilibrar ang pangaking iyan, suberti kan aki. Aha. Ang pagsilibrar kang berti kan aki, bako man ang pigigirumdum, sukulog na inagiyang kan magurang, sukulog na inagiyang kang ina. Aha. Ang sinisilibrar, subagong buhay na irinigalo ning mahal na Diyos sa paagi niya. Yeah. Iyan ang celebration kang birthday. Kaya mo niya sa satuyang pagsilibrar kan 500 years, Aha. day kalapot kang colonization. There is no reason na magsilibrar kita kaan. Aha. Kaya ang sinisilibrar ta so kaugmahan na in spite kang colonization na ito, yaon ang balaog nin Diyos na iwalat sa tuya, asin kita niya namumuhay sa pagtubod. Aha. Kaya 1521, dumanagpuon so sa tuyang Kristyanismo. Asin diyan, kang na ipaliwanag na iyan, na ikalat na ang bareta manungod sa satuyang pagtubod. Aha. Itong Raha mismo duman sa Cebu na kumbertir. Yes. Si Raha Umabon. Yes. Asin Correct. Sa iyang agong, asin kadakul-dakul na kabig, Aha. nagpaburunyag sinda ang enot naging Kristiyano sa Pilipinas. Dahil panahaloy, nagselebrar kita kang kapiestan kan Santo Niño. Ang kapiestahan kan Santo Niño, ang debosyon kan Santo Niño, Aha. halos kasabay-sabay kan sa tuyang Kristyanismo. I see. Kayo na ni imahe na irinigalo duman sa Reyna. So agum kang Raha de Reyna Aha. ito. Iyo po. Irinigalong kang nagbunyag duman sa Reyna na souvenir kang pagpabunyag kang kadakol I na ini. see. Kaya duman po sa tuyang Kristyanismo. Oh. Duman sa Cebu. Siring sa awit ni Yoyoy Villame. Ayun. Pero magayonon ta, bako sanang nagpundo duman sa Cebu. From Cebu, nagkalat ang ipanghilisasyon, nagkalat ang pamidbid kan Marhay na Bareta na naging Kristiyano halos ang kabilugan kan Luzon asin Bisaya. Paghali sa Cebu, pasiring bagadigdi sa Luzon sa mga misyonero. Yes. And Yes. 1521, nagponso Kristyanismo. In 1576, pirang taon an Henry, tamatibay ka sa 1521, 76, mga nasa... Pira nga ni?
1576. 1576 mo sa nila. Nagmamasid, naghihimati. 1576 hanggang 1521. 1521. Madali lang po. Tagamit ang tamon, senyor, kay calculator para sigurado sige kita. na. Punta kong, 1521 minus 1576. 55 years. 55 years, more or less. 55 taon. In 55 years, Oo. kan kita enot na may nag-ayo na sa satuyang pagtubod. Oo. In 55 years, ang Manila naginang diocese. Makaskason mananggad. Ano? Oh, 55 years. Iyo. So nakalakop sa Kristyanismo sa nasyon, Aha. naging diocese sa Manila. iyo. So kay ito sa nakita inaataman sa nakang Mexico. Mhm. Tanailog dumana dumanon kan mga misyonero. Aha, So aha. pagkatapos kaan ang magayon na development mga tugang ta kung 1576 naging diocese ang Manila, Aha. in 1595 pira naman ang taon. 1595. Calculator, Henry. Makalculator naman kita. 1595. Makalculator naman kita. Oo. Anong tabi? 1595 months? 1576 minus 1595. Madali lang po. 1576 minus 1575. 1595. 1595. 1595 pala. 95. 19 years, Monsignor. Mas lalo na nagbilis. So pag Naghalipot. Naghalipot. So kay ito 55 years nakaagi naging diocese sa Manila. Ngunyan pirang taon ito? 19. 19 po. 19. Pagkatapos ng 19 years, naging Archdiocese of Manila. Asin dahil ta Archdiocese na namundag naman ang satuyang diocese kang Cáceres. Talaga? So meaning, Monsignor, ikaduwang na-develop ang Cáceres? Ikaduwang nabilog na diocese? Paghali sa Manila, Archdiocese? na nagkaigwana ng tulong sa biunta aki. Yaon sa Cebu, yaon sa Nueva Segovia, Opo. na sa Ilocos. Sa Ilocos? Asin, Cáceres na iyo ang naga. Kaya iyan ang mga pero kang panonan, Monsignor, mahiwas ang sakop kang Cáceres, ano? Bako lang yung Bicol. Hanggang, I think... Ang Diocese of Cáceres ka ito, nagpupo dyan sa Lucena, sa Kudigdi, sa eastern part kan Samar. Ayo. Iyan ang kabilugan. Sa Darapulaon ang mga diocese ka ito. I see. So, look at that development po kang Kristyanismo. Ano, Monsignor? Kumpara duman sa nangyaring kolonisasyon, gari mas madaling na-embrace kan mga tao ang may kinaaraman sa pagtubod sa mahal na Diyos. Magikang panahon na yan, ang mga tao di gayo, di man kirelihiyon pong, di man kipigutubod na Diyos. I think sa istorya po. Dai man kitang relihiyon kang panahon. Before na mag-abot sinda. So ngunyan may mga duman sa down south yaon sa mga Muslim digdi sa tuya garong libreng maray daing talagang mayor na kung anong grupo kanya-kanyang pagpahayag ning pagtubod. May mga inaaputang animista kung sana dyan ang mga pig. Manaylain na pig sa saramba. Kaya out of that ignorance, nasabutan kan sa tong mga tao itong imbitasyon na kugoson ining pagtubod na ini na naghatag sa tuya ining paglaom. So inabutan kan liwanag. Iyon. Asin niyan naging simbahan. So iyan ang bilis ang kaskas kan pag-spread kan Kristyanismo sa Pilipinas. Na ini Henry bako man sa iniginibo kan mga misyonero digdi sa Pilipinas, may mga misyonero man yan sa ibang parte kan Asya. Pero di nag-develop arog digdi sa tuya. Kitaan makaskas, Monsignor, ang development. Bako sa nang makaskas, kita ang naging Kristiyano ng gad na nasyon. In-embrace tolos sa mga Pilipino. Sa India, may mga Kristiyano sa
minsan sa China, Aha. may Kristiyano sa Japan. Okay. So, kita talaga ang bako sa nang makaskas, kundi ang talagang kuminugos kan Opo. pagtubod ini. Kaya mayormente ang mga Pilipino, mga Kristiyano. Iyon. So may rason talaga na dapat kitang magselebrar. Yes. Diba? As in, heras ang mission na ini sa bako lang sa Pilipinas, kundi sa kinaban. Yan. Duman subago nagpundo sa nakita sa sa diocese kang Cáceres. Opo. Iyo na iyo ang naga. Pero we have to remember na in 1951 ang naga nag-akit naman ki Sarong diocese. Dua pang dioceses. Na iyo ang sa tuya ng dioceses Legazpi asin Sorsogon. Ayun. So ang sakop na sana kang kang dioceses kang naga itong Camp Norte. Takita independiente naman na dioceses sakop tama ang Catanduanes, independiente naman na dioceses so Sorsogon sakop man Sumasbate. Ayun. And then eventually kada probinsya na ginang dioceses kaya arog kayan so dalagan kan mga dioceses digdi sa Bicol region. Anong implikasyon kan Monsignor with that parang makaskas na development sa tuyang pagtubod? May nahiling tulos kang simbahan na kung gurano in-embrace kan mga Bicolano ang mahal na Diyos, pagtubod sa mahal na Diyos. Kaya arog po kang kaskas ang pag-develop kan mga dioceses niya to. Iyo po iyan na minsan sa tuyang mga pagkukulang. So mga misyonero kay ito kulang pamangki mga estratehiya, kulang ki mga paagi, kulang ki mga kung anong estilo. Bako pa man na primero so lengguwahe. May language barrier, di ba? May language barrier. Kastila, Sinda, Bicolano kita. So in spite of that, nagtalubo so evangelisasyon nagtalubo so pagtubod. Kaya talagang balaog inining mahal na Dios. Tagulpiyong kutang mga kaulangan, gulpiyong na diferensya. Dahil ta nasabutan so lengguwahe. Iba so mga itsura ninda sa itsura ta. Haralang kaw sudungo ninda Kita medyo natuntuan kay Carabao sa dungo. Mga mapukion sinda kita bako. Iba baga. Gulping mga yaon pa dyan so sabihon tang so imahin kang kolonisasyon. So mga pang-api, so isog. Yaon yan. Gabos ining pampadisganar. Alagad talagang balaog ning mahal na Diyos. Minsan sa gabos na ining negatibong mga bagay na kapalibot sa tuya. Kinugusta ang pagtubod. Kaya Kristiyano kitang ngunyan. Yes. Iyan sabihon tada ita iyan pwedeng sabihon na sa tuya sana nanggad iyan na esperso. Sa tuya sana na trabaho. Grasya ni mahal na Diyos ang nagibo sa tuya ng mga Kristiyano. Iyan. Opo. Talking about evangelisasyon tabi Monsignor, kasi bago may na-mention kang gari elemento, elemento. Pwede po ma-share sa nagdadangogin, ining elementong inasin, anong pinagbasihan kan mga elementong yan, parte po kan sa tuya na titulo, Lakaw Maghiras. Okay. Go ahead po, Monsignor. Ngunyan, maduma na kita tanasabi ko sa bago, papahapyawan tango na niya ko iyan. Iyo ini ang kabilugan ka itong teksto gikan ki San Mateo. Itong last chapter ni Matthew chapter 28 verses 19 to 20. Iyon. Ining anong ini tekstong ini ni San Mateo nagpapahayag sa tuya kan apat na elemento kang pagtubod. Kan ebanghelisasyon. Okay. Paano kita maibanghelisar? Digdiguminikan so sa tuyang titulo kang programa. Ang sabi sa tuya ni San Mateo, lakaw kamo, go. So, but sabihin, leave your comfort zone. Lakaw, sisugo kita. Bako kitang sisugo sa nang lumakaw, kundi may pinapagibo sa tuya. Inan ikaduwang elemento. Gumibo ka mo ning mga disipulos ko. Make disciples para kay Kristong kagurangnan. Iyan ang ikaduwang elemento. Kaya hararon pala ang misyon ta. Iyo pala, gari man sa nakumonsyon nag-eskwela sa seminaryo, ining pigratara mo ngunyan, nakaukod ako ngunyan kan mga arogana,
Ang sa tuyang mga mission palan sa ibabaw kang kinaban bilang Katoliko, bilang mga tao. Oo. Mm. Pagkatapos kaya, pwede ka na magturo duman, Henry. Ah. Total pareho man ang angog ta. Pwede na yan. Okay. Sa obispo baga ang angog mo, Henry. Iyo po, pwede na. Pwede. Ay, kaso hapon, nagdadangog sa ko si Bishop Joel Bailon. Kaso hapon sa programa kong 3 to 4 eh. Piganas ko nga na ang programa ta. And sabi, ugaring, edo na to kung nakamonitor pa mo yan si Bishop ta. Every 3 o'clock kaya, pag nasa auto siya, Monsignor, si Bishop Bong, nakatutok sa programa ta, nag-check ang mga monitor eh. Very good. Yeah, opo. Okay. So with that po, we need to leave our comfort zone. And number 2 element, make disciples for Christ. Magabat na challenge ni Monsignor. Ano? Iyo. Okay. Ngunyan, malaw kita sa ikatulo. Opo. Sa nang gumibo kitang, make disciples, gumibo ning mga disipulos, bako man na igibo ta sinda ki organization, igibo tang ki club. Kundi, iyan palan, talagang hihirasan ta kan pagtubod na sa tuyang kinukugos. Ang ikatulo, ang sabi, bunyagan do sinda, sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Nasa kasurat mo, Senyor, yan? Ini Henry na kamo na sumaburunyag, bako na ako. Bako man iyang gustong sabihin kaan. Kumabuluntir talaga ako pag-arog kayan. Oo. Sa parokya, halos suro Sabado may burunyagan. Iyo po. Bako man gustong sabihin, so mga kura, dahil na magbunyag, ta may masalida. May masalida ng mga tao. Oo. Ang gustong sabihin kan, bunyagan indusinda. Immersion baga ang bunyag. Yeah. Buot sabi kang immersion, iloblob nindo sinda sa pagtubod sa sarong Diyos na may tulong persona. Iyon ang Diyos kang Kristiyano. Sarong Diyos na may tulong persona. Kaya yan ang gata ipapamidbid kung sisay ang Diyos na sa tuyang tutubudon, kung sisay ang Diyos na sa tuyang sasambahon. Saro sang Diyos na may tulong persona. Asin, aram niya to ng tulong persona, Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Mga tugang, ang si Isay manaday nag-aako kan sarong Diyos na may tulong persona, bako iyan na Kristiyano. Minsan apudon pa ang sa indang sadiri na Kristo o ngaranan ang simbahan nindang Kristo, bako tayo iyan na Kristiyano. Ang Kristiyano sana, itong nagtubod, nag-ako kan sarong Diyos na may tulong persona. Pag daita inako si Jesus na tunay na Diyos, bako kitang Kristiyano. Kaya malinaw tabi sa to. Bako man na pagpadipisil, tamataram, ang iba ngayang reliyon, ang Diyos saro sana iyo sana iyan. Daita pwedeng ladupon ang naturalesa, ang kadunungan kan mahal na Diyos. Kita ang dapat mag-ako kan revelasyon, kan kapahayagan sa tuya. Bako na kita ang magsakop sa Diyos, kundi kita ang magpasakop sa Diyos. Iyon. Ang Diyos na ini na pinamidbid sa tuya, uumpa sa daan na tipan, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos na nanitawo kay Kristong kagurangnan, yun ang Diyos na sa tuyang tinutubudan. Kaya yun ang kahulugan, can baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Iyo tabi iyan ang ikatulong elemento. Ang ikaapat, ang huri, pero pagkatapos nga ni ini may magayunong pang pasiguro sa to. Ang ikaapat, iyo na tukdoan ngayon nindo sinda kang gabos na itinukdo ko sa indo. So ano yan? Enot si Jesus nagtukdo, ang sa iyang mga katukdoan, tinungkusan kan sa iyang mga apostoles na sinugo niya na iyo ang maginyang kasalihid sa pagtukdo kang gabos sa katawuhan. Asin ngunyan, ang mga apostoles na ini, yaon naglalakaw-lakaw sa satuyang palibot, sa satuyang atubang, sa paagi kan sa mga obispo, dahil tasinda ang kasalihid kan mga apostoles. Kaya dahil natapos sa inda sa pagtukdo, nagpoondo man ki San Pedro, Padagos, ngunyan sa satuyang simbahan na lokal, yaon si Obispo Joel Bailon. So, iyan ang succession. Tangani na itukdo, so pinunan ni Jesus,
pinadagos kan mga apostoles, pinapadagos kan simbahan ngunyan sa pamayo kan mga obispo na kasaro kan mga padi o kasaro niya ang sa iyang mga padi, padagos na nagtutok doan simbahan kaini. Kaya dahil natatapos, kaya dahil kita pwedeng magtaram na so simbahan buhay sa nakaito, tanakadangog ki San Pedro. Yan nagtataram an pareho ang mismong simbahan sa ngaran kan mga kasalihid ni San Pedro asin pag-iriba. Iyan ang buot sa bihon. Kaya ikaw kitang mga doktrina na tinutubod na dai man nagbabago. Pon kaito sagkod ngunyan pareho ang katukduan. Itong pinaluwas na San Pedro na San Pablo, iyo man ngunyan tinutugdo kan simbahan. Iyo man ini ngunyan ang satong pinaghihirasan, Henry. Teng pagkakaiba. Okay, nagkambyo so panahon, so estilo, nagikitang moderno, manlain ang puso, alagad, ang laog kang katukduan kang pagtubod, daiman nagkambyo. Dahil kan tugo na ini ni Jesus nakagurangnan. Asin, sabi ko, Henry, ang magayonon digdi, bako sana si Jesus na nagsugo, lakaw kamo, gumibo kamo mga disipulos ko, bunyagan nindo, tukdoan nindo, bako sanang iyan, uni ang magayonon. Pagkatapos kan mga elementong iyan, si Jesus nagtaram sa inda, pinakusog sinda, bako sanang makusog ang pagtubod, pinaisog sa pagtubod. Tandaan nindo, na yaon ako sa indong pag-iriba sagkod sa katapusan kan panahon. Iyo. Magayonon bagang assurance. Magayonon na tugon. Ano mon, senyor? Ha? Iyo. Bako lang na sinugo, kundi iibahan pa sinda. Hanggang sa konsensya na magduman. Kaya nagpatutuo sa tuya na siya mananggad pala ang Diyos, ang Emmanuel. Diyos na uya sa to. Nasagtod mo niyan, kaya kita mo niyan, mga Kristiyano, dahilan kaan. Si Jesus mismo ang nagsasabay, nag-aalalay sa mga nagpapamidbid sa iya digdi sa kinaban. Kaya sagkod pa man, minsan tapos na kita sa tuyang pag-erok digdi, padagos iyan na maghaharubay kan mismong pagtubod na sa tuyang pinaghihirasan mo niyan. Dahil ta si Jesus na nagadan, na buhay liwat sa mga dan, buhay na buhay. Asin yaon, siya mismo ang minasabay, minaantabay sa paagikan sa iyang espiritu. Tangani na si Isay man na magharubay kan sa tuyang pagtubod, lugod pa man matawan ning kusog ning buot, isog ning pagtubod, tanganing ihiras iyan. Iyan ang magayon na istorya kan sa itong pagtubod. Yes, the best. Maski ako mo siya mag-exam ngunyan, makakapasar ako sa exam. Sabi po mo ka sa bago, ang pinagbasihan kaya ng Gospel ni Mateo. Tama? Chapter 28, verse 19 to 20. Yan. Ang sabi po, mga tugang, go. Lakaw. Tapos maging disipulo kita para kay Kristo. Diba? And ikatulo po, baptize, sinda po bunyagan sa pangaran ni Nama, Aki, Asin, Banal na Espiritu Santo. Ani katulo, ituro ngayanindo sa inda. Ang itinuro ko man sa indo. Ano mo, Senyor Tabi? 100 ang grade ko? 100%. Kung ngunya na hapon, ika ang valedictorian. Pero paguna ako Henry Gulpi, pa dyan na valedictorian man. Yes. Sa tuya ngunya. So nagdadangog ngunyan, mas dakol sinang naokodan. And aram ko po, nasusundan din sa tuyang pinag-urunan. And ini po mga tugang ang kagayonan kan sa tuyang programa. Habang naghaloy po, nakakaokod kita kan sa tuyang mga kung ani babaga mo, Senyor, paminsan ang Biblia baga dahil nagkakaburuklit na, di ba? Yan sa mga harong ninda. Pero ngunyan po, mas kaya ko magbuklit, luway-luway po, nakakaukod kita kan sa tuyang pinag-istoryahan sa paagi po kang programang ini. Okay, Monsignor, may mga hapot digdi, kung isa kadakulan po kan text, dahil na po kaming oras ni Monsignor, next program na sana. Ano mo, Stabe? Pasensya na kamo ha. Okay. Ipopurwad po ini po kay Monsignor Chris na mga hapot nindo. Tapos iyan man po ang samoyang tatawanan kikasimbagan sa pagpuon po kan samoyang programa bago sa topic sa maabot po na episode sa masunod na Miyerkules. Okay? Kung halimbawa magduang oras kami digdi, sildon muna kay ni si Monsignor.
Dahil, ang sabi baga kan tema, gifted to give. Yeah, gifted to Yan. give. Yeah. Yeah. Opo. Mhm. Inako utang libre, itautang libre. Yes, iyan mo yun ang gusto ko sa imo. Salamat on tabing maray sa araw ka na bagay. Okay, sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live, dakulong kitang nakatutok mo niya na mga kababayan niya to sa Bilog na Mundo and sa lingko sa Dayos Legazpi ini. Salamat mo maray sa pagtutok nindo. Monsignor, sa imo po na mensahe sa nagdaranggo niya bago kita magpaaram. Go ahead po. Sa gabo sa Indo, enot ang samuyang pasalamat sa paghinanyog nindo sa pagsubaybay digdi sa programang ini. Na ini tarong pangapudan tangani magtalubo kita sa tuyang pagtubod asin makalaog nanggad kita sa selebrasyon na ginigibutan. Na kita maging parte kan selebrasyon bakong miron. We are not spectators, we are participants. Bako ining selebrasyon kan mga padi, bako ining selebrasyon kan mga madre, selebrasyon ini kambilog na simbahan, selebrasyon tagabos. Kaya ang sa kuyang huring mensahe, nalugod pa man sa lambang parokyata. Kung saan ka mo nakaayon, magi kitang aktibong parte sa pagselebrar kaining 500 years of Christianity. Asin nakasiguro kita kang bendisyon, kan otro o kadagdagang pang mga balaog para sa tuya, na iwawaras kan sa tuyang mamumuto na Diyos. Salamat. Asin Diyos marhay na po. Opo, sabi mo kan sa tuya mga texter, Sir, magayunon bang programa nindo? Salamaton po. Sabi kan sa ro, tinaramang ko so aki ko na nasa Saudi, maghiling sa Indo kada Miyerkules. Ay bako po kada Miyerkules, maghiling ka mo Lunes hanggang Biyernes. Sa kuyang programa. Alas 3 po dyan si Monsignor Chris. Thank you so much ha, sa mga nag-appreciate po kan sa moyang discussion ko niyan. And sa maabot pong Miyerkules, Petsa Gis. Ano Monsignor? Petsa Gis po kita. Abangan po rin ang pagbabalik ni Monsignor Crispin Bernante, mga tugang sa muyang programa na Lakaw Maghiras. Thank you so much, Monsignor. See you po. Salamat, Henry. Episode. Salamat sa Indo Gabos. God bless you. Thank you so much. Mga tugang, ini po si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Madadangog po nindungon yan, mga tugang, ang buong temsong kansatuya. Tabi na 500 years of Christianity. Dangogon po niya to. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mapaduman sa malaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo ang danay nagiya, malakop ang laad kan simong misyon. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot ni sa lambang tawon. Gatos na taon na biyaya, salamat, salamat kagurangnan. Gatos na taon
Salamat kagurangan sa imong misyon na ito sa samang puso. Sa dirimi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurang na uya kami danay andam kagurang na. Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Inc.